Mulle ka. Ma haapan ka maha. Margarita, näed sulle veel midagi. Ja viimati avasin näitust 2 aastat tagasi, et mulle nüüd 1-2 aastat on läinud mööda. Ei ole olnud näitust. Ja selle tõttu olen täna nüüd lausa 3-kordselt õnnelik. Esiteks ma olen õnnelik sellepärast, et ma jälle siis saan näituse avada. Teiseks ma olen väga õnnelik sellepärast, et ma teen seda koos selle pisikese tüdrukuga seal, kes pipipatsidega mõllab. Margarita, äsku tuled ka siia. Meie näitus juba, eks ju. Tuled nõuda. Jah. Sellepärast ma olen hästi õnnelik, et ma temaga koos seda teen. Ja kolmandaks ma olen tohutult õnnelik, et see on minu esimene nii-öelda ametlik näitus Haapsalus. Tuule vaib. Metsik. Metsik. Tuule vaib.